Lampet nèka bârâng rabu bisa dhâddhi laporan. Buktèna, neng dâlem hadis sahih, dhimèn bâdâ sahabat jauh dâri masjid. Kèng istiqomah berangkat ka masjid. Laèn mon mangkèn, JJS 10 kilo dâpa', ka masjid 10 meter ta' dâpa'. Ka'dinto bârâng rabu, Ghustè Kanjeng Nabi ècurhatin orèng, ècurhatin sahabat. "Nabi, rumah kami itu jauh dari masjid. Terus kami mau pindah ke rumah yang dekat dengan masjid." Èparèksanè bân Nabi. "Kakè asolat, yâ?" "Èngghi." "Berjamaah terros?" "Èngghi." "Istiqomah kakè ka masjid?" "Èngghi." "La, la, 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 la. Diyarakum, diyarakum, tuktab atsarukum. Diyarakum, diyarakum. Tetapi rumah kalian, tetapi rumah kalian, jhâ' lè-ngallè. Tuktab atsarukum, lampeddhâ bâ'na jârèya sè ajhâlân jârèya ètolès bân Allah. Lampet, yâ." Padâ bân sampèyan nèka kan, setiap langkah, setiap langkah, setiap langkah ètolès nèka bân Allah. Bânnè ghun kabhâghusân malolo, hei. Maghi kajhubâ'ân ètolès. Sèra saksèna ghu'-lagghu'? Soko. Sèra sè alapor? Tanang. Colo' sompet. Anapa ma' èsompet colo'? Polana carpak malolo.